kia Kakamega county ya Mombasa na boigo chibunkenye etiobo cholibwa betebo gote omwako yega county gose bunge ya Kacheliba bunge ya Pokoti South bunge ya Ronkai na boigo Kitwirulo na chiro tukoria rero nigo chiwaka gose chigo chikochora ababunge abo barachie ko bara ase emyaka 5 ribosio nyorabuna bono obochorio boni gobogenderete ase chinsemecho chinga kya bananchi bagendate kubori gwakorwa ase chinsemecho wesokia irio ko bachora abarayi bari baganitie bari barachie ko baikiraniria amagendero ye chingenjo au chinga kinge mwancho murigerekera ngo kwarigania aso murobero bweri soreito murobero ko gochira kirari tukoria Jumatatu goikari tukoria Ijuma ekera bono tokorigereria muna nara yaya genderete gokorekana imeyense ya Kenya anene amangana siasa na umutienyo yega twarorense ya Kenya nigorenge umutienyi o siasa magayo bochoria bonene gokorekana chitariki kyanda cy'umutienyo yega abarayi twarore abagavana mbaba bagutianwa ku Rwase county emeronko enenaisano abo egati abo bachakire ku robokoreri ase abananchi chinga kyecho nigo aba MCA nabo igo abachumbe nabarabaganyete gochya gutianwa eriyo gochaka kurwa obokoreri gochase abananchi nasesemerie kerego kyoburayo bonene bwense twarabna omurayi w'ekyama kya ODM uyo koriye kerego kyoburayo bwetrasabo mobwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga babete bakubeke kinase kigambero eriyo kwamireria amachibu iyo bochori ase kerego kyoburayo bonene bwense magaye kyombe kyobochori nechimbebe IBC akomoraria Dr. William Samuel Ruto na omurayi omochore gobono eikeyega ekigambiro kuragwa n'umunachibi no monene Martha Koome nigo barachie kotegerera na korigereria kinekyo ase barachikogane gokena cha buna ewenerete gwikira chitariki 5 cy'umutienyi ogatano gose mutienyi okianda ikigambiro nigo kirachie kurwa okona cha kubwatikana nekyo kyabetege gwikiwa ase ikigambiro iretariane Evelyn Osere kerongo kwariganyo beko gusangana inchigo ikomerio